Det bor til caféen i morgen kl. 7. Okay. Det er nu 5:30, hvis vi kan nå det. Der. Yes. Hvor er den navn? Filmer op på. Men forresten, I ved godt, at Lander er her for at filme sådan alt muligt. Han er bare Forresten. Så pas på, hvad I laver. Han laver en version kun til bandet og en version til alle. Så resten af turen, der er helt stille. Ja. Sommerturnéen 2016 er startet. Det er mega fedt. Vi har glædet os rigtig meget til at komme i gang. Indonesia boot, skibboot, snipitungati piaqni boota oko jerrycansi kanadamme nalliraapam atasianawa appittussa ilaqutariqta unnunnerisu kisimissaa tanan aqinniarserigarawa putkisiagaallataarnaqa taa YouTube-kamera. ja taawai tas appinnerilaainnassuu. Det har været en hård morgen. Men det lykkes. Så nu kommer ned til stemmebåndet. Øl er rigtig godt. Vand er også godt. Men en gang imellem så er det vigtigt, at man drikker lidt øl til. Lige om lidt så går vi på scenen til vores første job her i Ilulissat. Sådan, kom lidt bare. Udfordringen er ret op på. Det var lidt spændende at starte. Der kom mange mennesker alligevel, mange børn. Vi er kommet ombord på Sofra de Død og skal så spille op ombord, så vi bliver slæbt lige op. Og heldigvis, så modsat hvad alle troede, så var tingene noget frem, udstyret noget frem. Ayun, nangira. Ito kasi so. Sila ka. Yun isa siya. Pilipot. Det er Andreas Schick. Han kan snakke grønlandsk. Det Grønland er for mig, det er venskab og varme mennesker. Det er storslået natur.
og det er gode oplevelser. Det er næsten ligesom Titanic-følelsen. Den der med, at man er på jomfrurejse. Jeg tror bare, det ender lidt bedre end dengang. Jeg spillede jo med Frederik og Christian, Ib og Martin i Nina Band, inden jeg kom med Nanook, eller faktisk inden de dannede Nanook sådan rigtigt. Så derfra kendte jeg dem alle sammen. Så da de udkom med deres album, Sætgranit, der ringer bag i 2009, sensommer 2009. Der jeg lyttede jeg selvfølgelig til det, fordi det var folk, jeg kendte. Og synes, det var sindssygt fedt. Virkelig fedt album. Der er sådan noget med den sound, som jeg synes er sådan rimelig gennemgående i Nanook, selvom vi også har bevæget os lidt senere. Som jeg synes er rigtig fed og også unik for bandet. Og fordi jeg nu ligesom bare startede med at være fan, så synes jeg, at jeg kan se på det på en anden måde. Fordi at der er mange numre, især når man spiller dem, sådan et nummer som Inga Ragut, som vi har spillet så sindssygt mange gange, at det mister måske også lidt for en selv. Nu er det fedt at spille, fordi at folk bliver så glade af det. Men det er måske nogle gange svært at se, når man har været så meget inde i det, hvor fedt nummeret egentlig er. Men jeg var ikke med i bandet, da jeg hørte Inga Ragut første gang, så jeg synes, det var det fedeste nummer, det nogensinde har lavet. Og kunne ligesom se det sådan lidt mere udefra dengang. Og det er jo fantastisk at få lov at spille sammen med en yndlingsband. Så jeg synes virkelig, at selvom det på den ene side ligger rigtig meget i tråden af nu med meget af det musik, der er blevet lavet i Grønland siden 70'erne med grønlandske tekster og altså som er jo meget suméagtigt, og også med rammetrum, der bliver brugt, og grønlandske symboler, og så rigtig meget intime temaer, som vi også finder hos Ole Christiansen især, og Sigas også. Så samtidig med at det ligger i tråd med det, så synes jeg også, at det ligesom mange af de rigtig gode bands i Grønlands musikhistorie, så har Nanook også ligesom bragt noget nyt på banen. Og det er rigtig meget de her guitar-riff, som er meget karakteristiske for især de meget populære Nanook-numre. De har nogle meget stærke guitar-riffs. Så det var rigtig fedt at ligesom bare virkelig have lyttet sindssygt meget til noget musik, og så få lov til at spille det. Det er en rigtig fed fornemmelse. Rigtig fedt at få lov at være med i. Men så er det selvfølgelig endnu federe, når man så også selv får lov til at være med til at påvirke det, som jeg har kunne gøre med især det sidste album, Nanook har lavet. Men ja, vildt at være fan af nogen, og så få lov at være med i bandet en dag. Man kan du med trommeøjne min pinger bare der er en urne mine satter på så lille trommet siger at der er så sit noget kopieret præsut sit der kan du bygge sig forstærket der ikke så det der Christian Frederik når min piger den satter bare meget siger du keyboard good Andreas siger det spiller sådan noget så man i det kan du med så så professionelt job der synes jeg, der var bedre kasarput senimqariaan lydprøven der er et vagtårs show. Bänditukan piaasattarpisi. Appinginis. Appinginin så assarsutua kissassartarpuga talikkasoq aalatillugut taam alla øvelsegøb adortarpakka alla soorluaranarsortussat
ма backstage им соорлу нипитуumi соор киссассертарпут нипин соо уа эрнарсорниаам тааманиа алла соорлааму торммертуссаамас соорлу акисимуллуунниит па ассингит сунгиусангас киссассертарпуааму соо пиаарсиманиссанна синум қақиллуун соо ингерлаан қартисиннааллу ассерсуутаа Der er jo et banjo-dukken rentevisi. Hvor godt kender I hinanden? Det er simpelthen under sort angalanarpu at det sillungu sorlu immitsin qaninnerumussakkut am sorlu am siornatiula tamattila kammai kattataut mussak kisa sorlu atta qaninnerusu sorlu suutamai karpu angalansinnalaanni taa soornumilaat kisa nuannersuartaam sor qaninnerutilluun kammalaatitut ni amni ni persoontumgatillugu. Jeg har nøgle. Okay. Martin han lukker af. Se, hun er allerede startet vores fan. Så går Jeg skal allerede teksten. Vi skal overspille koncert på hotellet. Det er fedt. Spille lidt. Hvordan går det med sygdommen? Mig og Andreas, vi kæmper totalt. Jeg startede jo med at have cirka 39 feberdagen efter jeg kom herop. Og totalt hovedpine og så. Nu er det Andreas, der er begyndt at... Syg i hovedet. Andreas er også begyndt at være totalt syg. Så vi pumpede op på Panodil og næsespray. Og Det er underligt, jeg troede det var at give hånd, der smittede, ikke? Men det viser sig, at der Det er bare- snave, og snave er en ret dårlig idé. oral sex også. Ikke mindst. Det skal man tro. Jeg har fundet en stol til Mads. Den er faktisk special inde i vores kontrakt. God koncert, dreng. God koncert. Sumi appisamaarni kuunersuut. Amorlasooriussuuput nunaq pillorarfi tamakkiliivipparpu taam nunaqarfi arlall tikereerparput. Taamallaaqaana upernavilu taa qanorma uumanna aamsuli tikinnikuungilarput. Kisia hassutupinnaraa siorna ittoqqortormiuni puaama sapaakkinnera tassan pikkunarnerpaagunarpo ini pitsaannermi taa immaam susoqarpiarnayaami assorsua iniunuannaar appisimaarat taam inuit alikusersueqatigaluit arpaqatigaluit nuannertoriuors niskuuteeqattaarlutalu qaqqarsui qaqisarluit pingortita tunum ingasannermi taa nuanneqa assu kisia amerlaqaami sigisassa amerla misiginikuusarp amerlanermi aam uku festivalku ilaafigaluinuanneqaasoor massak aasivimmiipu narsamiipugut unnu aasivim appissaauut aapassaani taan pissangagilaaqarp tupaallat titsiniarserilaalaqatta alla atugaanaam atuilaarsamaaqatta soorl sumikki ilaangeriaami soornam inuinunaa uai atortariaqassaqarput
taamat ilimanarp nuannaanaqalaasas aamua friaaru sumi filmian taamat polaarnikuugat tulluartilaaratti kisia ja nuna allan sarnaartitigaangat assorsua pikkunartarpo allaagami soornunatsinni nalungerrakkamitu taa nuannarinnittu amerlasooriussuullutik taa nuna allan appisimaarlin misigisa allaaqaa ilaatiut ernumasarpugut soorla akkertoqassaa imaluunni qanit tiussavaatugut sarnaartut paasisinnaangiraatu imma qano nuannarinaviangiraatigut kisia tallimaallut siinimikaangatta una ernumana tammartarpa alartikkaangat suna tamam nuannersisarpo uisoorl Kanadami Alaskami USA Washingtonnimi Japanimi Skandinaaviami amerlaqa nunatiginnikuusarput tamatiu nuannisartarput ajortummisiginnikuungaluulluuni sakkortuumi taamaallaa imma soorl teknikkikkusoornam ajortoqarsinnaasarpo soorl gitaari nipaqanngit imaluun friai ajaruartum gitaartoortarpu ilaatigut noqartin gitaartooraangani tamat panikkilaartarpu friai ila pingaartarnermu akustiskeraangani nipa malittaratsigi taana kisia imma utim qiviassagim ajernerpaa imma Danmarkim appisimaarluta imerniartarfim appisimaarluta inupassuarn ulikkaa soornam kalaalaqaqaa savalimmi islannermi qallunaal tassan appisimaaruttarlit qorkersuaarlit kinaaner immiarran kuigami pitalitsinnu taa friaalmarluusut ataatiqqupinguallassuarat massaktissinaqaa ila kisia taaman shokkerlut friai unikkusukkaluarlin mikrofon qunugilerlugu qanillinissa ersigilerlugu sakkortunerqupinguallannerpu kisia aaqippo taaintim appeqqilnaamassigat illaatigiinarparpu kisia ja susaqartaqaa iniuila amerlasarnermi kisia nuannerneri amerlanerisarpu qianartu immaam unerersimassagaluarpu nuanniitsut amerlanerisuupata tapersirsuis amerlasarnermu assunuannisartaqaa nunarpa angalassallu pikkunarnermu nunan allan qaaqusaasaleratta sianiitiwallaasu uniinaarut massakku aallartip 2008 tas imaappoq sullermi niinamuppaantiunikuuatta agalaaqattaarluta taamanili aalangernakuuarput nammin misiliniarluta nipilersoqatigilluta taan nanukkim atserluu Cristiano marlulluta erinaatiqalaartoriussuatta taa oqaluoqattaarlut misilikkusulluta nutaamillu sanaarusulluta allaannerunartum nipilersoriaaser taulu allatutiammarterilluni misilikkusulluta 2009 studium siullerparpaam seqilittaqinngorpaatit suliarivarpu taavalu pissangasoriussuunikuuvugut tastaannipilersoriaaser allaannerunarnermi taamatut utimu oqaluutiqattaarluta kalaalliqantigussavaat ajussava imaluunni ajussangila tastaan pissangasoriussuullu
Kisisaqqummat ingerlaan malunnarpo inuinuannarigaat immaam sivisoriussuarmik nipilersoriaas ataasso ingerlaanaavinnikoriarmat imma amigaatigilaarsimasaat tastaana ingerlartariarmut nuanneqaa tas misigisaq nuannernerpaa taamani ааллартеққарата тусарнаартитинерлу сиуллерпаа катуами инуит қаннуаннаартигисут такусиннааллугу эққарсаатигисаан уллумантикиллугу тааманни пилерсертартугунеқ ааллартеққаратасоорунами нипилерсоқаттаарпуусуми тамаан нунарпукааллақаттаарлугу таавалу тикиллуаққусааюаанертарлута тастаннуаннақутаа илуппассуит нуаннаартиссиннааллугит тааллатунгаатигуам аллагарсақаттаартарлута илааниккут аннаттариппут унгтунгасуусоор имминортоқарнагуп атитиллугу аллагарсақаттаартарникуу тааллатусарнаарсимагаат эринарсуут аттортиттарсимасут таан уитсиннуаппингаутеқарсумақаа нанукки таамани тас инусуттуараавгут эққарсаатеқарсуартарникуувгут сумитамаан суттама атаатик писоқангаамат инаатас аппииннарутта тасса таатааматут я нуаннисақаттаа сукуутас мисисассат уллаантикилла эққиссисиманерулаарсоорунами аам инериарторникуатта нипилерсертартутут Bare ham her. Så har vi Lisbjørn til musikvideoen. Klariner. Hvad så, dreng? Altså, jeg filmer. Filmer du? Ja. Så der er smukt udsigt med is. Ja. Ja, det er korrekt. Musikvideo immiunnera pikkunarsimaqa immitsinnut tas neriorsornikuulluta nanuuk musikvideo torrallakkusullutigu pimaruullu immiupparput suliarilluarlugulu suliaruissua taamak annertutigiso peqataafigaluu tupinnaqa suliqataasut kalaallit pikkoriffiti takutilluarpaat sammersua sinerlugu ingerlaarpugut nangiarilaaratsiu sammersuakkut qummukarnissarput siusoruissuarmi qaqqakkut qasulluta pisatanillu ulikkaarlut pisulluta qaqivarput soorunam nalungilarput ulorianartoriussuusinnaaso aam qaqiatsiusiullermiik nangiartoriussuugut pituutalerlut mianersortoriussuugut аққутиссарпут иликкаққариарлуу филмиорфиссарпут тоққарпарпут аатсаависсуа тааматут мисигисақарпугут илулиссан кенерлуссуармилу саммерсуа орнерерникугалуарлугу уна мисигиса аллаанеруйуссугу саммерсууп qaavani pisukkatta quppanik nakkarfissaqaqqaa angissusaalu takuatsiu uppernaarsivarput annertussusaa soorunalum misissueqqaarlut aatsaafimmiliorpu tamatsuleqatigilluaqaagut assullu qasugalarlut nuannisarpugut piffissukkanerma akunnerisisamissaan sernersuup qaavanippugut pisunner tailangullu akunner katillui qulingiluga torpa apukatta qasuerseqqaaraaqarlut aatsaa filmiliorpugut katillui filmiliorpu nunatsinnajuaqaaruarlun sernersua taamat misigalu tupinnartoriussuu allaaviнгила nunarsuarma allamiillu
Angerlamut narsaptungaanningerlagatta sikumitulluartum nassaajarlut tassin ujarnip immamut pissinneraa filmiliarivarput. Narsaminu assorussuar ikiuilluaqaat oqartaajarpuut tapersersuisoqangitsuuk musikvideo piviusuummarsimassangittuloq. Nunarp avammusaqqumminerulernikuu sommersuat aakkiartornera pissutigaluk. Uagunanuukkiullu tannanuataqqillu nannut uumaniapiluornera videon takutikkusussimawa. Videoun nunan allan soqutigineqarnera assunuannaarutigаарput allaa naasapuasaami soqutigillu nittartakkamin musikvideo ikkussimallu assutaan alutarnartorussu. Ingamaameqqarsaatigalu kalaalsuinni peqinarsortaratta. Så nu er det vores sidste skibskoncert. Det er lidt mærkeligt. Og så mangler vi lige 3 koncerter endnu. Så er vi færdige. Men, og jeg gider også ved at gå i stykker nu, så det er nok på tiden, at fik turen slutter. Men tak til alle dem, der har mødt op alle steder. Det har været mega overvældende. Vi er på vej til Bamium Apothekeribund. Nillersuar Boxer har jungerer misilaarni kuutsiuasiin. Kuitaaniini kuullun kiattorsiorni kuullut. Imaallaan misileqqiraarpa. Ayungera timaanarpuut. Jeg har den. En tilbage. Så er det slut. Jeg vil gerne sige, at det her er meget typisk for bandet, at jeg arbejder, og de fjoller. Fed skot! Yes! Hvad er Mads? Hvor godt kender vi egentlig hinanden nu? Det er jo egentlig et ret sjovt spørgsmål, ikke? Fordi rigtig mange mennesker de spørger mig, jamen, hvordan gør I det der med at øve og sådan noget, når I bor så langt væk fra hinanden? Vi bor 4.000 km væk fra hinanden, og i nogle perioder, når vi ikke er så meget ude at spille, jamen, så er det jo ikke rigtig så meget, vi er sammen og sådan noget. Men til gengæld så har vi bare i snart 10 år turneret så meget sammen, så vi kender hinanden virkelig godt og ondt. Og på de her ture her, der kommer man virkelig tæt på hinanden. Og det er sådan en meget intens måde at være sammen på. Og også når vi i studiet indspiller, og når vi er på de her ture, at man lærer ligesom hinandens grænser at kende på en anden måde, end hvis man bare er sammen i hverdagen. Så man kan sige, at relationen til alle i Nanook er virkelig stærk. Og faktisk så har jeg sådan en eller anden familiær følelse af alle drengene, når vi er sammen.